un bébé. Oh là là, il a des misères. Il a des misères. Il a des misères. Papa papa pa la la la. Papa papa pa la la. Papa papa pilu popo po. Ara para popo pa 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 pa. Je suis papa. Ouais, ma gueule, j'ai 2 petites filles, magnifiques, belles comme des anges, tout leur père. Je fais vraiment bien, les enfants. Du sang, c'est pas de l'eau, après tout. D'ailleurs, je tiens à ce don de mes parents, des mal beau gosse que je suis. Le plus beau jour de ma vie, et vous devez vous en douter, n'est absolument pas le jour de la naissance de mes filles. Ma première, par exemple, après 2 mois, mort, sexuellement parlant, parce que même si c'est pas proscrit, c'est même conseillé d'après certains, je tenais pas à avoir un enfant bossu, et imagine que ça m'attrape de l'intérieur. Imagine que ça me tire vers le fond. Autant te dire que j'y tenais pas plus que ça. Un jour, ma femme, elle me réveille en chialant dans mes oreilles. Je suis accouché, j'ai mal au ventre. En plus, soleil dans la gueule, il était midi, tu vois. Vraiment, autant te dire que ce réveil de merde m'a pas enchanté des masses. En plus, l'accouchement était prévu que pour dans 1 mois. Alors je voulais m'assurer qu'elle faisait pas la comédie, tu comprends? Alors j'ai pris mon temps, j'ai bu mon petit café, j'ai fumé ma petite clope. Attends. Madame est enceinte, alors j'ai dû fumer ma clope dehors, mon gars. Bon, après 2 bonnes heures d'attente, elle tenait toujours le même discours. T'es obligé de me résigner. Arrivé à l'hôpital, la sage-femme revient 2 minutes après être partie avec ma femme et me dit « Ah, elle est ouverte de 9 cm, elle est en train d'accoucher !» Je me suis senti honteux. Tu vois, pendant 2 heures, j'ai douté de ma femme. Et pendant tout ce temps, j'avais même pas pensé à me changer. J'étais toujours en pyjama. La loose. L'accouchement. La panique, ma gueule, la panique. J'allais être papa dans quelques secondes, je voyais ma femme douiller sa mère, mais littéralement, quoi, tu vois. Du jour où elle m'a annoncé l'heureuse nouvelle, à ce jour, j'étais qu'un putain de spectateur, qu'un putain de figurant. Là, tout devenait concret d'un coup, tu comprends? Imagine, elle est moche. La honte. Mais quand je l'ai vue sortir de l'entrejambe de ma femme en sueur, couverte de son sang et de plein de trucs dégueulasses, quoi, tu vois. Je l'ai pas trouvée moche. Je l'ai pas trouvée belle non plus. Mais je l'ai trouvée comme une évidence. C'était la première fois que je la voyais. Et pourtant, je la connaissais déjà par cœur. J'étais déjà amoureux. Et pas comme un coup de foudre. Comme si je l'avais toujours été. C'est beau, hein. Quand ma femme me dit qu'elle a mal à la tête, je lui sors cette réplique. Ça marche à tous les coups. Après l'accouchement, la petite était en couveuse, transférée dans un autre hôpital en soins intensifs. 30 minutes de vie. Le petit bout pour lequel je venais de me découvrir un intérêt soudain s'en allait. Avec des tuyaux plein le nez et sous la peau de ses bras. J'ai chialé, mon gars. Mais attention, pas la petite larme regarde dans l'horizon, tu vois. Non, the chialage, mon gars. J'ai failli me noyer avec les larmes qui coulaient de mes yeux et de la nasse qui coulait de mon nez. Je vous passe le mois de merde qui s'en est suivi. Parce que je trouve rien de bien marrant à raconter là-dessus. Mais après, elle est revenue et là, c'était bien. Ses premiers mots. Ses premiers pas. La première fois où elle a dormi toute une nuit sans nous faire chier. La première fois où elle a tenu son putain de biberon tout seul. Ça, c'était bien. J'aime mes filles, mon gars. Ouais. J'aime mes filles. Tu vois, je veux dire, même si l'amour d'un être cher, je pense, hein, c'est à mon humble avis, n'est pas quantifiable, admettons qu'elle le soit, ma femme ne peut pas plus aimer que moi, nos enfants. Autant je veux bien à la rigueur, autant. Mais pas plus, c'est impossible. C'est impossible. Eh ben, le truc qui me rend triste, c'est que malgré ça, quand mes filles font un cauchemar ou se font mal, en tout cas ont besoin d'aide, elles réclament leur mère. Bon, des fois ça m'arrange, franchement ça m'arrange. Hein, j'ai envie de te dire, des bains, quoi. Moi, j'ai un boulot, hein. Je veux dire, faut que je me lève tôt le matin, de la merde. Sur ce, je vous souhaite à toutes et à tous la bonne vie. Voir une fille, une petite opale, 2 yeux qui brillent, une peau si pâle. Avoir une fille, se faire une femme, une petite virtuose, avant ses gammes. Avoir une fille,
un cœur de sable, cadeau de Dieu, cadeau du diable. Avoir une fille, c'est faire un crime où le coupable est la victime. Avoir une fille, elle est ma vie, elle est mon sang, elle est le fruit de mes 20 ans, et je maudis tous ces amants. Elle est ma vie, elle est mon sang, et je maudis tous ces amants. Voir une fille, c'est trembler de peur qu'elle se maquille pour un menteur. Avoir une fille, c'est plus jamais traiter les femmes comme je l'ai fait. Avoir une fille, je hais les hommes et leurs regards, je sais leur ruse et leur victoire. Et quand viendra le jour où l'un d'eux me prendra ma fille en m'appelant monsieur, alors ce jour et pour toujours je fermerai à double tour mon cœur, je deviendrai sourd. Avoir une fille, c'est continuer à espérer et croire encore que quand viendra le jour de ma mort, elle portera tout au fond de son cœur cette étincelle, celui ou celle qui à son tour et par amour viendra crier le cœur si lourd. Avoir une fille, une petite opale, des yeux qui brillent, une peau si pâle. Avoir une fille, c'est faire un crime où le coupable est la victime. Avoir une fille, avoir une fille. C'est bon, hein. Tu sais, je lisais le texte à T-Duck. Je lis le texte à T-Duck et tout ça, je termine cette phrase-là, et puis après je dis la phrase suivante, c'est beau, hein. Et puis il me fait, ouais, c'est beau. Il fait à fond. Il s'est mis à pleurer et tout. Alors, 1, 2, 3.